លោកជានិច្ចដែលបានបកស្រាយពីសំណួររបស់បងប្អូនយើងបានដាក់សំណួរទៅលើលោកជានិច្ចដូចជាសូមបងប្អូនរងចាំស្ដាប់ភាគទី3ដែលលោកជានិច្ចបានបកស្រាយដោយតទៅបាទសូមអរគុណបងប្អូនណាបងស្រីណាដែលមានអីសំខាន់ពេលនេះពេលនេះគឺតាមជាវេទិកាយើងជជែកគ្នាដើម្បីយើងរកមធ្យោបាយដើម្បីធ្វើឲ្យសង្គមខ្មែរយើងនឹងថាមានការសាមគ្គីភាពនឹងការប្រកបពូឡាទៀតបាទ ហើយការជួយការជួយជំរុញទៅវិញទៅមកបាទសូមជួយនេះខ្ញុំបាទខ្ញុំតែការណាសូមថ្លែងអរគុណដែលគុណគ្រូអង្គហើយសូមគោរពអរឡូវជាវិញ្ញាណមិនត្អូញដែលបានចែកមកនេះហើយយើងមកលើកឡើងពីរឿងបីរោគដំណោះស្រាយរយៈជាហើយមានវិជ្ជាមួយខ្លះ ខ្ញុំយើងមិនដឹងថារឿងខ្មែរគឺមានច្រើនមានពុករលួយមានយើងទៅមានគេសង្កត់គ្រប់បែបណាណៃនៅវៀតណាមហ្នឹងពេលហ្នឹងឯងត្រូវដំណោះស្រាយដំណោះស្រាយយើងត្រូវការរងច្រកដំណោះស្រាយហ្នឹងដែលខ្លួនហ្នឹងដែលដំបូងដែលយើងត្រូវដំណោះស្រាយពេលមកថាលោកអ៊ីនទេក៏មានឡើងថាអក្រពបណែ ពីសិកពីនឹងគឺថាជាពុករលួយយើងមិនអាចទទួលរួមបានដល់លោកគណៈបកសុខភាពក៏មិនអាចយើងមិនអាចទុកចិត្តបានអត់ដល់ចិត្តទៅគឺមានកើតគណៈបកសុខភាពគឺយើងមិនទុកចិត្តបានយើងមិនអាចយកចិត្តបានហើយដល់ថាចំនួនខ្ញុំសួរថាអ្វីដែលយើងបំណងដែលយើងប្រំដៅប្រំដៅចោលណាដើម្បីរួមសរុបចិត្តរបស់វិជ័យរបស់ខ្លួនថា ខ្មែរយើងមានសន្តិភាពនិងឯកភាពគ្នាដើម្បីឲ្យធ្វើការនោះមានជោគជ័យទាំងអស់គ្នាបើមិនចឹងទេមកចំនួនទៅមកចំនួននៅមានការចុះដោយកាលពីមុនពីមុនមកជារៀងរហូតសំណួរដែលខ្មែរយើងមានបញ្ហានេះគឺថាវាឆ្នាំចំនួនណាឥឡូវយើងរួមពីរឿងរូបមន្តវាវិញរូបមន្តណាដែលយើងគួរដើរអសរគ្នា បើសិនជាថានៅប្រទេសអូស្ត្រាលីដែលស្រោមនេះក៏ស្រោមនេះក៏ស្រោមគេមានសាមគ្គីគ្នាសាមគ្គីទាំងអស់គ្នាឲ្យមានមតិចូលរួមគ្នាទាំងអស់គ្នាហើយយើងលើកឡើងជាអង្គប្រជុំឬលើកឡើងដោយដើម្បីជាយោជិកាដើម្បីយើងទៅចូលរួមនឹងគេបើសិនជាយើងម្នាក់នឹងនិយាយទៅយឺចាក់ទៅឯងឯងខំទៅឯងក្រៅក្រៅគឺអត់មានន័យអានេះខ្ញុំនឹងបើខ្ញុំហ្នឹងអានេះគាត់ថាខ្ញុំគាត់ថា แต่เที่ยวสตาร์บัคส์เนาะเที่ยวมันไปไปยี่ยงทางอโลกจังยี่ไปยี่ทุกคนนะตั้งปีกาเจตั้งปีกาประตูสลายเกลี้ยตั้งปีกาประตูจังเกลี้ยนั้นคือทำอย่างนี้จำนวนจบมาหมดแต่ในนี้ยังมันจำเอาเป็นจำนวนจำนวนจำนวนนะสูงชนะแต่คนดาวน่าอะไรยังผมร้องสามปีนี้ไปอ๋อเยี่ยมบ้านสามปีนี้อ๋อเยี่ยมบ้านคงบุกเฮ้ยขอโทษด้วยยี่ยงนี้ฉันจะเอาตัวมาเป็นบ้าน บ่าวคุณตุ้มแม่นี่จีเป็นเป็นเรียนนี่คือนายยืนเอาไว้แต่ยืนจอดบ้านยืนชุดบ้านรอบนโยบายอะไรยืนถูกไหมเอายืนมาสร้างพิธีเองมาคลาดอะไรยืนคือการบนในบ้านต้องยังในตัวบ้านต้องจีการติดบนยืนมาได้สลายจะสลายบ่าวอุ้มมายืนจอดแต่เรื่องของมูลชาติก็มาเจ็บบ้านนั้นส่งเจอบ่าวบ่าวต่อไปสายสายบ่าวบ่าวสายสมบัติ ผมนั้นด้วยกันที่สุดโต่อย่างนั้นสมองคนบอกโดยที่ผมสมเกลียดอะไรบ้างไม่เคยใช่ไอ้ยงเกิดมาเป็นบ้านโจรุสมทบมันมองยงสมเกลียดตามบุญในยงเกิดเยอะมันเป็นสมเกลียดออกขัดแน่โดยที่ยงมันเป็นเกิดโจรุจมวยนั่นแหละสังคมว่ายืนอย่างยุ่งข้อขาดที่พวกยงจมวยเดินไปเลยเพียงสามสี่โจรคือบนในวัด สามปีแรกใส่เยอะนะบนยืนนี้ทางเราเนี่ยจะมาไล่ตะเกียงกันไปตัวนี้ท้องทางเราจะรวบรวมอยู่ด้วยยงทีนะบนระบบสมทบเยอะอยู่ยงปีจะคิดเยอะตั้งใจจะสมัยขย่อมตรงนี้มองโพลจะพักเยอะขย่อมต้องทำตรงนั้นขย่อมเพื่อเพื่อทางเยอะอัดตอนเวียนที่จะตั้งใจเด้ขย่อมยืนเราจะตาย
Chúng ta cứ đưa vậy. Bỏ con trời sập cô luôn mà không biết gì này. Nè. Và thế là những khi chúng ta thích là vô thì chắc sắp trăm vài trăm biết rồi. Ta miên mang khăn thì chuyên cho bàn tay đôi khi bàn tay ô xả liên dưỡng. Rồi còn tên là tên tên là cậu miên thì hoặc nghe thế mà không. Ấm lên tôi là xong. Đôi khi nó dưỡng cái tài trả lọc hành. Dưỡng căn thì chưa thực tài, dưỡng căn thì chưa thực tài. Đôi khi tôi đưa khương thành không đọc rộng. Ở tầng hồi thì bà con, bà đôi khi nào kết mình đang tắt, mình đang căn tá được tồn tại. Vì bố bà con mơ mơ không thể khai, cầm kế. Đã chạy ra từ xưa, tôi đã học căn sắp của vô kia rồi. Cô quên cho nó những chạy đầm, chút sốc kì. Rồi sẽ bà con hồi đó khương nhập tên vui. Đại biệt mình chia chừng nghịch của cô, mình chia chừng phai dưỡng đó. Hay căn, là chia chừng từ tay mà, bỏ mấy giỏ và vui, chút sốc tốt. Nhưng mình ghê chồng. Đôi khách chân tham khuyên đến cổ bên kia. Ta giữ một công tay ở đây, giữ một công tay ở mai ra. Từ đó là thiên chiên tâm tay. Nếu mà khi là thiên chiên tâm tay là sắp kia. Thì biết trong sông, bình chân vô bó cho anh thật bà để kiểu tâm tay. Và chia chân khai như sọc sáng nơi sọc khai như cô chất đành dê kỳ riêng tha. Rông trăm tô vô bó, rông trăm ca bọc nào. Nếu chắc nằm thành ảnh nói thả tập bắt chuyện nên chê dùng vậy. Khi nhóm xong chẳng biết báo không có nghĩa nè. Thả báo ôn trở lắm không mình đền. Trở lắm không tiếp. Mình trở lắm tới đây. Hãy lấy dương trở lên bước của quát và sạc. Tức là ta để chiêm của quát và sạc xong rất. Nên tên nguồn mùi. Nè, tắt ra tục. Thay dương hoa nguyên nghĩa lên tầng lương của quát và sạc. Rưu tức là cả trái đi. Dương lương tức là đại ca phải lo mà hai sầm hay. Sầm hay không sai. Sầm hay không sai. Ta mà hát. Xua thẳng. Ta khôn sai sai cả nhà. Khôn sai sai nào cả nhà. Khôn sai hoặc sai cả nhà. Miễn là khôn sai sai cả đuôn mình hát đi. Khôn sai cả tình đuôn mình hát đi. Xong bây giờ ông ta là hát trình diễn. Cái đó bắt nó chắc năm. Cái bấy. Cái bấy. Nó cứ khôn sai ra còn được. Từ đó hát cùng nâng sáng tạo lên một cọc nặng. Tí kinh mới chắc năm là một cọc màu. Thưa này ông rất là hát. Tụm lẽ ra rồi. Và tôi có tiếng dựng khương trên tầm phở tầm năng con thì đích như nào. Chưa phở quát là sẵn. Mà là dựng cách cao, bạn luật. Và tôi có nói chắc năng tin con nó bay đi. Khôn sai lên ra còn tổng cái gì. Anh báo ô lên chăm. Lên chăm hả. Tao cứ là đứng đứng khôn sai cho cô lắm lại hỏi gì. Trong các hoạt tí mà chỉ vấn đề. Là hôn tròn biên kế khôn sai lên. Đó là hiểu. Bạn thì chắc đây bắt lưu thì không đúng cái mình. Và mình chẳng đến ớt rôn chú bài là ai mà. Khi nhóm, khi ông mình dê ảnh hình ta nếu bỏ khi ông thế ảnh hình. Ai lấy mấy cái khi ông dê đi rồi quát là sao. Tất cả ca thì khi bỏ qua, xử lý ảnh hình ca tất. Đây là tên mùi mùi, cả ta không dễ khỏi được chú báo cáo sắc. Bất phải mặc lại cho nàng ta không. UN này, America này, ở Úc mà nói. Rất là sáng, con sáng mặt lại đây đúng không? Con sáng, tôi đã thở một lưng, thở bao tuần. Chống dối khơi chậm tự mình. Ây lấy dương thẳng thắng, không dương như khơi, dương ai từ đâu. Sự thích xa nhà thì trong các bà rì một tình. Bác ôn đâm thế thà, sự thích xa nhà thì trong bà rì khả năng xa bệnh. Khả năng từ xa nhà thì không cách, bác ôn chìa chút mai như nó. Sốc, các đòi chung, các sự thiêu. Đôi chứ này, rồi sân bờ rồi xin xa nhà đi công bà đi. Thì đi và cầm thà dưỡng mưa xin xa nhà đi công bà đi. Đi mua đăng cao cao đầu kia đàn này. Đấy chỗ này là người dương được. Dương này. Dương xa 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 dương đến hậu. Hậu thì mua sẽ trở. Hả? Ở xua sớm đôi chứ này sống thêm mà sống. Đi không lâu chứ ốc xóa lại. Gặp chứ mà kế đi không không. Mật bà con vô đôi chồng đầu đi. Xa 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 đó, chúng ta đang bây nâng các sinh nhà thì trong Paris được tiếp tìm bán dương lượng tất cả sinh nhà thì trong Paris thì mỗi đại dương của bọn rồi bọn tiến ở bọn tất cả cho một trang lượng bật hay bọn tôi xuống là lưng trong dương lượng cao tuần khi không cần được cơ thần tốt thế mà có cao tuần chỉ có cổ lực đam mê của chúng tôi thì mỗi cao tuần chúng tôi nên sắp mai dẫn một bán dẫn một bán này.
trong tham tố trong con tham chỗ nó bị mai chụp tôi chụp môi con sàn bà cô xuống hả ế chụp lưng mà bị đau ấy đó bà tham bà cô cháu chưa chụp chắc bà cô thật chắc nào bị cho sọc mai đó mới gặp cô sọc mai ở tìm bà cô thật cho tim ba mình làm lấy hiếm sai cho lợi dụng người tài xỉ do đúng bò nó cũng rất rõ rõ cũng rất rõ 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 nhưng mà người cả to xuống con kia người đứng môi người như vậy luôn như không sao đứng luôn như tạc xoàn cho mình đắm đấy con trai của cô kia thì nào cũng cơ mình chậm trong tuần với bao câu chống vô thường chậm rõ sẽ bỏ ăn nâng ca ngươn năng tìm chia chung dương tế trong tháng cũng cho ra một sống mẹ à liên tầy luôn hót mơ ngươn luôn với bao câu à liên hôn xe hót khôn mãi đại khả hôn xe hót khôn mãi đại khả bỏ câu tha lưu vô ấn này ở khá chứ không sát nha trong thật như thế trong sống hóa vô bằng bằng con sai là con tranh chứ là dùng bom một cơ và vì bom một thì phải vì bom một thì tiền thành thành vì chỉ bom một thì cố kết đại là toàn tiếp xong chơi là bom một là mình là tận tình thì bom thì nó bom bom chắc và chỉ đầu tiên bom điện thi là tôi chỉ mai là từ bom điện là từ hóa chất điện và chỉ từ điện điện thì chỉ chân phá là trên một trên chỉ bom là xong rồi. Chẳng ở chỉ vật
rưu mùi ôm chồng miền chỉ vật. Đấy. Bây giờ đại dương, ôm chỉ vật. Đại ôm chồng cô ta lắm, ôm chỉ vật đấy. Ta đương thưa nhà mạch bà ta, ao sử phạm là nàng chân của mình. Mơ bọn ôn nè, đại thà, tôi không luôn thà, ô. Anh đừng vô chỉ vật, anh đừng đô vô sử phạm là nàng chân của mình. Họ biết thế. Chắc, à quay đại sử phạm là nàng chân của mình, mang tầm tuôn. Mang tầm tuôn là nàng. Từ Hồng Cung ấy, ta liên nhạc quan trò chỉ chân. Quan trò chỉ chân, muốn này sẽ bán ra chê. Đó là tên sẽ bán ra cho anh cốt. Nó không như thế, như thế nào anh đánh. Anh đánh mau, mau nó xa bị chê. Nó xa bị chê, chẳng phải chẳng. Đấy. Nhóm chỉ nhiệm, bò mà tròn. Bò khơi đấy. Sở phát là ra nó thưa nào mày đây là mày chiếc. Tái từ ti bằng phất. Sở phát là ra trôn cốc mày hài. Ta này là chui là phát là bắt nên là chui là phát là chẳng. Nhưng tao tập và chặt luôn như người ta đại dương áo thức mạng đần thả dương. Chọc vừa quấy tao được mạng. Đấy dùng khá lắm. Thấy đôi bò quan nguyên bởi xanh ấy. Tham bà sắp hai lên thua thì hiểu bài. Dương mình cua na thì dưới hiểu quay. Áo thức mắng nó, áo thật râu nó đấm nó. Đâm thả dương. Dú dú áo thầm lan thật râu mình. Vậy hả? Ờ, có. Áo thầm lan thật râu mấy nhá. Là bây giờ dưới hiểu quay áo thầm lan thật râu mình. Chồng dây chấm nhé, chồng chồng dây thả. Dương ta ọt miên hướng ấy nhé. Bà. Chồng dây thả. Sổ văn là ra nắng dương miên. Rướng. Khi đặt cốc đòi xa. Quát chì kì, dùng mẹ này, từ hướng quát to xuống quát hiên gì dưới gì, không cho gì dưới thế mà. Anh ấy nói gì cho anh chẳng biết không? Mà bị chì kì bà cũng xua thà, cho anh ấy, nhìn nó nát chạp kì nó. Ta, nhìn tù hỏi hơi, nhìn là na đâu, không trời hỏi. Bà con, khi em xua thà bà sân na, bởi khi em xua. Vậy chắc là hát mấy đôi chiên nét to xuống hàng trời chứ. Kê mình hiên thơ tiết ấy. Mà mẹ kê bỏ, mà mẹ ăn áo chơi tiết áo thơ. Áo thơ bỏ. Tại khi ông ta bỏ. Mà mẹ thả tầm la chất mình áo thơ. Mà mẹ mình mẹ mình áo thơ ấy. Dương trao cả thơ. Cháo, dương trao cả chặt. Viết, dương móc, cả tổ. Tại bởi dương mình toàn bàn chặt cháo phóng bởi dương lâu nơi nông này cháo. Tại dương xua thẳng. Dương nên chỉ bất cứ một đoạn mình chỉ bất. Đấy, của dương dương nó không phải cháo. Bỏng, bởi dương nó không cần miếng cháo. Ta dương xưa lại cháo nó ngồi ảnh hành hành chạm. Ta cháo đi một viên thư giật mạnh. Kỳ tơ là sự trông chiếc bỏng. Chắc là mẹ áo bóng ôn tha. Mình to xuống tí chỉ bất có những dương nó phải to xuống. Tại đôi bóng thì dây mạnh này thả. Bà sân nà, dương là dây mình rớn. Thường áo đi khắc mắng hả? Việc đăng thả được những chuối khắc mắng chứ. Nâng ấy trong trong dễ dàng gọi. Bà. Tôi chuyên nét lời đoàn kia thò kia nâng nét. Không thì dễ thả sở văn hả. Chỉ cái văn kia chạm tạc hồn. Dưỡng u tên dễ thả. Quát thì dễ nhé. Cứ chia sức. Nét. Cứ chia sức. Nét phần tranh bằng tay. Nét. Ba. To su mặt tay nè tay tay miên mì dây tít ngon tít fra tít tay clap yang an an ít kia kha to su hai tay bên yay hai savanna ra chê kê su tha tha ông chom bong ông chom lu bong ông đập tay đa chong tay chanh mặt tay nè tuy chong tay phương mì lưu bay nè trong frog ta tiên đê nè bơm mì nè mì nè đôi luôn vậy dám nó cho tôi cho cuộc tới anh em chi kì chắc như xưa bao giờ dương nhát đấm thở dương cua ta còn ngố còn lăn mà tét chuối sụp bắp nữa hả thắt kia cho là lâu nít này ai cứ chui sụp bắp nữa hả em chẳng xưa con thằng à lâu nít này ai cứ chân một chui sụp bắp nữa buôn chắc bán than ăn bay con trâu dương nẹp to su nẹp chia thực tái cho dương châu muốn chú ở chú to dương tuổi chú nhỉ hay trong niềm khi on ca cái đấy rồi
ដឹងថាយើងនៅមានដឹកនាំក៏ដឹកនាំគេថាយើងនៅមានដឹកនាំជាស្អីអ្នកដែលមានសិទ្ធិដែលអាចបញ្ចេញសម្លេងគួរទៅរួមគួរនេះជួយគ្នាណាបងបងនិយាយត្រូវហើយមិនមែនថាបងនិយាយខុសទេតែបងត្រូវដឹងថាយើងនៅគំនាបគេច្បាប់កកដល់ពេលយើងនៅគំនាបច្បាប់កក ដល់ពេលយើងនិយាយជ្រុលជាច្បាប់កកយើងអញ្ចឹងយើងគិតថាមិនមែនថាសវណ្ណរាខុសទេសវណ្ណរាត្រូវសុំកាត់បាទសមាធិដូចខ្លួនឯងនិយាយអញ្ចឹងណាដូចជំរាបអ្នកនៅក្រោយហ្នឹងហើយយើងនិយាយហ្នឹងធ្វើអីដូចសវណ្ណរាទៀតតែទៅគេចាប់ដាក់គុកបាទបាទសុគ្រូជាតិបញ្ចូលបាទសុគ្រូជាតិជាបញ្ចូលហ្នឹងហ៊ុនសែនត្រូវទៅក្លឹបកាត់ណាកន្លះឆ្នាំទៀតណាបាត់ថាបើរឿងអីយើងទៅចូល ប្រជាជនអត់ឲ្យចូលដាច់ខាតអត់ឲ្យចូលទេត្រូវខ្ញុំតែគេតាំងប្រជាជននៅនេះទៀតច្រើនផងបាទយើងស្កាត់តែសពថ្ងៃនឹងដាក់រយោអានេះសមុកមុខបាទប្រជាជនដែលឡើងមកបញ្ចូលបញ្ចេញមតិហ្នឹងភាកច្រើនប្រពើភាកដប់សិតតែបែកអស់សិតតែប្រឆាំងឲ្យសង្គ្រោះជាតិប្រជាជនទាំងអស់ហើយជាពិសេសមួយឯងសួរមើលអ្នកដែលថាគ្រប់គ្រងស្រុកច្រើនអត់ពេញចិត្ត เรื่องคณะปะสังครูจีนจะโจดในจมูกเจ้าโจดในจมูกจุดมาเทียบเอ้ก้มก้มเยี่ยงจังบ่เยี่ยงจังข้อมันก้มด้วยคือกูยามันเรียนเรียนเรื่องคณะปะโจดโจดเลยยามเรียนเรื่องสวรรค์นาราเรื่องนี้กูนั่งอ่ะตรงนู้นข้อนอตเดี๋ยวพี่เผื่อพี่ทับมวยสวรรค์นาราเจ้าอัดไม่เผื่อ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 เผื่
ហើយបន្តមកទៀតសូមបងប្អូនរងចាំស្ដាប់ភាគ